how he's holding the Gore-Tex. The Gore-Tex, it's good. Actually, the Gore-Tex, raining all the day, it's impregnated, and it holds properly today. But I give it a lots of nick walks like a week ago. We have some left in here, and it's holding really good. So yeah, this I can recommend actually. Gore-Tex does work to me. I'm not agree with the Fortnite and his idea of saying that it doesn't work. It works. So you can see my arms and everything in here, on my arms. It does work. I'm not wet inside, just the gloves, you know. They are from instance, they are shit, they're supposed to be waterproof as well. But nothing, you can look at the weather, look at my helmet. All done. Here in Ardennes, it's raining daily. I mean daily. I like it actually. When you are properly done. Día, ¿no? Para que ves, mira, cuando tú lo impregnas con la cosa que Nick Walks, funciona muy bien, no estoy mojado ni de coño, ¿no? Todo lo repele antes que se te, digamos, moje, ¿no? Y tú ves cómo estoy, ¿no? Y dentro estoy seco, segurísimo. Vamos a ver. Voy a... Coño, ya ves cómo está la cosa, ¿sabes? No te voy a mentir. Está, tío... Para mal tiempo eso está. Mira, primero está bien protegido. Te sientes seguro en esto. Y más es impermeable. Y todo, no tienes que quitar ninguna capa, poner capa, nada, ¿sabes? Es así. Y vas solamente abriendo aquí, porque cuando necesitas ventilación como aquí, ¿sabes? Aquí le eché el spray también. Parece que no entra nada. Voy a ver luego. Voy a ver ahora, ¿sabes? Si hay algo mojado. Ah, no. No está mojado. No está mojado. Pensé que está mojado, pero no. Tengo ahí el Garmin, ¿sabes? Tengo una cosita AXA para insurance. Ya vas a seguir. Y aquí tengo, ¿qué más? Garmin está seco, como ves. Está, ¿verdad? Para que tengas ideas, ¿sabes? Y aquí tengo todo seco también. Bueno, cuando le das el spray, digamos, ayuda un montón. Entonces hay que tenerlo en cuenta que la repelencia es también buena para esta cosa. ¿Sí? ¿Ya? Bueno, lo hago en castellano porque quizás este video pongo luego en el YouTube en el castellano, ¿sabes? Y... Rodan Klein, Milk Klein. Puedo decir que está muy bien, ¿sabes? Aquí, mira, ni siquiera aquí tengo, mira, cuando lo spray bien. Y alrededor de la mano estoy mojado. Estaba bien cerrado esta vez, ¿sabes? Bueno, chicos, nosotros mismos. ¿Os gusta o no? Bueno, estoy completamente seco, ¿ves? Debajo no tengo nada. Tengo la chaqueta, digamos, el fleece, que ayuda un montón, que te protege contra el frío, ¿sabes? Y tengo la camiseta de militar, que es sintética, mejor que cotón seguro. Y aquí, bueno, tengo todo seco, entonces estoy tranquilo. Y eso que he conducido unas 2 horas en la lluvia, ¿eh? Atención, chicos, ¿veis? Nada mojado.